Azul i tawmat, aytma d yessma. Lmuhim, usiɣ-d ɣawem ass-a g ijjen tebrat i din nessitim ad nessiweḍ ijjen rrisala. Tabrat tɛellaq, yeɛni d ij uraɣi kadalik, wa yeǧǧi bu i lmasira, wa yeǧǧi bu i ca n lweqfa, walakin d ijjen tebrat, yeɛni d ij uraɣi zi nnuɛ laxar itɛellaq lamr. Tabrat-a ssekkiɣ-tt i iwdan iǧǧan مقبلين على التخرج. Matalan, silk lijaza, nix di lmaster, nix di dduktura, yeɛni ntettar zi ssa d usawen, in ca Llah, yeɛni zi imeḥḍan d ṭṭalaba, yeɛni iwdan idefɛen i lmaster nix i dduktura, ad tbennan, nix ad isin, yeɛni rhemm, nix amnus n lḥirak zi lawlawiyat-nsen. Min xseɣ ad iniɣ da, ɛezzuɣ ad iniɣ annahu iwdan-ayina itɣiman semma d ijjen nnuxba, u dina i ɣa yiri wemcan di lmusteqbal ɣa zzat. S winni ntettar zzaysen, mamec zzaysen itettar waydud, mamec zzaysen itettar Arrif, ɛla asas lbuḥutat-nsen, ad ntxeṣṣen i lḥirak, nix ad nhezzi Arifi aneggaru. Nessen annahu fi ḥalat mara laḥdat-a itewqiɛen, yeɛni nhar-a lḥirak d unhezzi, mara wa din ijjen ttewtiq s ifassen-nneɣ, yeɛni ad iwteq ḥedd nneɣni, mamec yemsa matalan ig Arrif, mamec yemsa g ljumhuriya rrifiya, mamec yemsa g ttarix rrifi, la lqadim, la lmutawassiṭ, la lḥadit. Necci nessen illa marra min itwaqqan, d min yuran, d min idewwnen x Arrif, maɛa lasaf, ddewwanent iwdan zi barra, ddewwanent lajanib. Xminni neqqar ddewwanent lbarrani, yeɛni ixeṣṣ ad yini danita, ataf rebda xmi nɣezza di ttarix-nneɣ, nɣezza dayes s tiṭṭawin n lbarrani, wa dayes nxezza ca s tiṭṭawin-nneɣ. Ɛla ɣirar matalan ccuɛub luxra iǧǧan semma marra ccuɛub d lumam, xmi tarint amezruy-nsent, xmi tarint laḥdat, xmi ddewwanent ttarix d umezruy, ddewwanent semma iwdan ntaman ɣa ttaqafat, ntaman ɣa ccuɛub-nni. Walakin di Arrif, maɛa lasaf ccadid, rebda wenni ɣa ɣ-iḥekmen d lbarrani, wenni d ɣa ɣ-issawaren d lbarrani, wenni d aneɣ-isseggan d lbarrani, armi idwer ḥetta, yeɛni amezruy-nneɣ, wid yuran d lkutub d lmarajiɛ tɣiman, maɛa lasaf, tarin-ten lbarrani. Wa yeǧǧi ca d lɛib axa k-arin lbarrani, walakin necc twariɣ lafḍal annahu min ɣa nari ɣa zzat, min ɣa ndewwen ɣa zzat, min xef ɣa nessiwer ɣa zzat x Arrif, ad t-nari neccin Irifiyen. U lḥemdulillah ntwara ɣaneɣ mamec nniɣ rexxu iwdan mujazin, ɣaneɣ semma iwdan txerrjen, ɣaneɣ iwdan ggin lmaster, ɣaneɣ iwdan ggin ddukturat, rexxu asitem nix semma lḥulm d twarja i nessitim zi ssa d usawen, iwdan-ayina ij nnisba zzaysen ad ṭṭerṭqen i nnumru, ɛafwan, semma i lmuḍuɛ n Arrif d lḥirak nix anhezzi i Arrif. Lmuhim, kadalik, ntettar zi ṣṣaḥafiyin, ntettar zi lkuttab, ntettar zi yinni tṣewwan, d yinni teggen vidyuwat, manaya marra t-nwetteq, ɣa ɣ-yiri ij larcif d arifi-nneɣ. Yewweḍ-d lweqt mani nzemmar ad negg, yeɛni, ij lmektaba n ttewtiq tarifect, yeɛni 100 di 100. Wa kadalik semma waḍen ij nnaṣiḥa i iwdan i nessitim semma ad sren semma ɣa twarja-ya, nix ad aɣ-ḥeqqen twarja-ya, ad aɣ-ḥeqqen asitem-a, ad ɛtamden semma di ttewtiq-nsen, di lbuḥutat-nsen, x lmarajiɛ lmustaqilla. Lianna nessen din aṭas semma lmawaqiɛ mexzaniya, din aṭas n ṣṣaḥafa lmexzaniya, d lmawaqiɛ, d ṣṣafaḥat liliktṛuniya, laɣlabiya, maɛa lasaf ccadid, tirint munḥaza wa tirint ca muḥayida. S winni ntettar zi tawmat-nneɣ d yessmat-nneɣ, i ɣa yisin semma rhemm-a, i ɣa yisin amnus-a n ttewtiq, ad teɛtamaden x lmarajiɛ lmustaqilla, wa teɛtimiden ca x lmarajiɛ n lmexzen. Idan, yewweḍ-d lweqt i di zemmaɣ ad iniɣ ixeṣṣ-aneɣ iɛadat tewtiq tarix Rrif s ifassen n tarwa-nnes, wa yeǧǧi bu mamec yemsa di min yeɛdan, annahu rebda, yeɛni min ntegg, d min ntari, d min neqqa, d lmarajiɛ, d marra timesrayin i ɣaneɣ ssawarent x Arrif, uran-tent maɛa lasaf ccadid lbarrani. Nhar-a yiweḍ-d rweqt zeg Irifiyen d Trifiyin d nitni i ɣa iwetqen, d nitni i ɣa yarin x umezruy n Arrif. Ad qa dawam, a kenniw iḥfeḍ.